Lopanyaso Voice Box a comrade TPD kuchokera ku Defenders Group for the Good Governance akufuna kuuza mtundu wa Malawi kuti kungolengeza kuti pa 16 September polemekezeka Dr. McCarthy Chakwera awinanso ngati president wa dziko lino akuti palibe amene adzamve zimenezi chifukwa kuti president ameneyu walephera ndipo palibe chimene wachita chimene chingampangitse kuti iyeyo awine. Ndili limodzi pano Panyaso Voice Box ndipo chifukwa chani a comrade TPD akunena zimenezi ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Mwaswera bwanji amalawi anzanga chigawo chino chakumasana comrade DPD lero pa 4 July. Ndakufuna tingoyankhulapo nkhani ziwiri zitatu zokhuzana ndi anzathu amene akulamulira mboma pakali pano amene ali achipani cha MCP. MCP ndimaona ngati 5 years mwakhala mboma sinali yoti muzivutika kuloza zitukuko zomwe mwapanga. 5 years ndi ambiri nayenera kupanga zitukuko zosiyana ziko koma tikuona pakali pano pa mukulephera kuti mungaloze kuti ichi chimene tapanga zosatira zake mablame okhaokha mukuchita blame azinzano kuchita blame ichi pomwe sizili choncho ya komanso chachikulu chimene tikuona ife kwambiri ndi choti mukulimbana ndi kuloza chala Peter Mutharika. Muloza chala Peter Mutharika mukuti akudwala iyayi wagontha makutu iyayi mwakuti kodi chitukuko chomwe tinga mamvefe pa nthawi imeneyo tikuyandikira ku kampeni ndekhala Peter Mutharika. Peter Mutharika si chitukuko kapena si chipinjo chanu ya munayenera kubwera poyera muauze amalawi kuti ife tapanga izi usati muzibwera muzauza amalawi zoti Peter Mutharika wakula, Peter Mutharika wakudwala, Peter Mutharika akupita chipatala anaka kumutengera chipatala cha ku America. Sizoona zimenezo zoya. Bwerani poyera muauze amalawi zimene mwapanga inu pa 5 years ndikodi ndifuka chani amalawi atakuvotereni muwafotokozere bwino osati muzipezeka kuti muzibwera ndi nkhani zopanda mutu zosagwira mtima. Kodi Malawiyo iye akafuna kuti akavote azikavotera kuti chifukwa kuti mukumuuza kuti Peter Mutharika wakula kapena Peter Mutharika akudwala kuti akakuvoteni chifukwa cha zimenezo. Malawi wozindikiratu aziyang'ana zomwe mwapanga inu pa 5 years imene mwakhala mukulamulira mwapanga inu kodi mwapangira chani amalawi, kodi mumoyo wa Malawi wakhala ukuyenda motani. Ndi zimene tangakuvotereni itu amalawi koma osati mmene mukuganizira inu muzonena kuti muzilimbana ndi Peter Mutharika. Palibe chimene chingakuthandize, palibe chimene chingathandize. Malawi sakufuna zimenezo ayi. Amalawi akufuna zimene mwapangira inu kuti mwapangira chani. Kodi katundu pansika ndi wochipa ndi wokwera. Kodi kuchoka pa 2020 mmene amachoka Peter Mutharika katundu anali mitengo yotani. Nanga kufika pamene pamwakhala inu 5 years kuchoka 2020 kuzafika 2025 chachitikapo ndi chani. Katundu achipa kapena adakali wokwerabe mitengo. Ndizomwe akufuna tu amalawi osati muzauza amalawi kumati kuti iyayi mwakuti ayi. Zitukuko zimene mwapanga inu auzeni amalawi afotokozereni amalawi. Amalawi sakufuna kuti azimva za nkhani yake yoti muzitchula za Peter Mutharika. Izozo nkhani yoyo isiyeni. Kaya ATPP anasankha Peter Mutharika kuti azayimirire azayimirire. It's okay, ndikufuna kwawo ndimene anakonzera ndimene anagwirizana ku chipani chawo. Koma osati muzipezeka kuti inu ikakhale kampeni kuti muzauza amalawi. Amalawi sangakhale topusa atu kwa inu yota. Malawi ni munthu wozindikira. Malawi ndi wozindikira kuti kodi pakali pano pa ground pakuchitika zinthu zotani. Kodi nanga chipani chikulamula chikuti chatilamula bwanji kuchoka pa 2020 kuzafika 2025 atilamulira motani. Ndizomwe amalawi ati aziona pa siku limene azikavota. Ndikona mukupezeka kuti muli chichiri kuyesesa kuti mwina chimungabere chisankho. Koma tifuna tikuuzeni kuti chisankho ichi sichikuberedwa. Sichikuberedwa chisankho ichi chifukwa inuyo mwalephera. Kulephera kwa inuyo musamulamulire Malawi momukakamiza ya. Kulamulira ziko samayenera kuumiriza ya. Chakwera walephera palibe chimene chapanga iye ayi ndiye mukufuna kuti inuyo ndoti mumuumirizeyo yakhale ngati wapanga zinthu cholinga kuti alamulire kachiwiri. Izizi sizitheka tifuna tinene apa sizitheka. Kuna lesa kuzoa kuti Chakwera walephera pa 16 pano angopakira
kamuzabera chisankho kasimuzabera chisankho koma chimene tingakuwuzeni ndi choti kungolengeza kuti Chakwera wawina, palibe amene atazamve, palibe amene atachimvese ayi, chifukwa wina aliyense akudziwa kuti Chakwera walephera kuyendesa dziko. Ndiye kulephera kwalephera Chakwera sikungathekenso kuti akapezeke kuti akapambane chisankho ayi. Munthu walephera amakhala kuti walephera basi. Pamene uli kulephera mmene kwalephera kuyendesa dzikoli ndikutinso walepheranso ndi masankho. Ndiye singapezeke kuti munthu akapezeke kuti walephera kuyendesa dziko ndi akapezeke kuti akapambane masankho. Sizinambe zachitikapo zimenezo. Tifuna tikuwuzeni. Mukakhala ku makampu anu a MCPwo muziwuzana kumeneko kuti munthu amene walephera kuyendesa dziko sangakwanisenso kupambana chisankho. Amakhala kuti walephera china chilichonse walephera kuyendesa dziko walephera chisankhonso walepheranso. Apa kuti muzabwere nkumazatiuza kuti iye Chakwera wawina, ife sitizamva zimenezo zwa. Ife sitizazimva iyayi. Chifukwa Chakwera watani walephera. APM atuluke azipanga chani popeza omupangira kampeni alipo kale. Ena akumakhala pa MPC zuwa lonse limene likukamba za APM. Atuluke azipanga chani ka APM. APM mkanena kuti atuluke azipanga kampeni. Atuluke azipanga chani, azithamanga azipita kutiko APM. APM anasankha ma president yake zigawo zonse zitatu, ma vice president yake zigawo zonse zitatu. Chigawo chakumwera kuli Mwanamveka, chigawo chapakati kuli Gangata, kumpoto kuli Muhango. Anthu amene akwanira kupangisa makampeni dziko lonse la Malawi. Aliyense azipangisa dera la chigawo chache. Agangata chigawo chapakati azipangisa misonkhano chigawo chapakati. Azinena kuti anthu azauza anthu kuti akavotere APM. Chigawo chakumwera kuli Mwanamveka azipangisa misonkhano azauza anthu kuti akavotere APM. Chigawo chakumpoto kuli Muhango azauza anthu kumene kuti mukavotere APM pa 16 September pa. So pano inu mumfuna APM kuti atuluke azipanga chani? Mwamukonzera ziwembu. Cholinga yoti mukamumva kuti APM akupita kuyeni kudeza muchingire pansewu mumuchite chiwembu. Izozo sizoona, sizitheka iyayi. Tifuna tikuwuzireni tu anzathu a MCP. Izozo sizitheka zoti APM atuluka azithamanga. Ndale iye kampeni yakale tu imene yachikale. Kampeni yachikale imene. Ngati APM anasankha ma president yake anaziwa pamene paja munthu wake omagwira kutero ku APM. Choti muziziwa ndi choti tikakuwuzani kuti APM ndi dolo ndi pamene popo muziziwira pamene. Sikuti APM angakhale kuti azithamanga zigawo zonse ayi. Kutoko anaziwa yeye kuti ine pakali pano pandiyene ndisankhe ndikhale ndi mafaisi anga chigawo china chilichonse amene azindipangira kampeni. Kuliko nipene kuzindikira kwa APM ndi kumeneko. Osati zimene mukunena zoti APM akatuluke azipanga chani. Atuluke akatere muzimulonda muike anthu anu azimusakasaka cholinga kuti amuchosere moyo wake. Mtima anu mpe muzipitiriza kulamulira dziko. Sizitheka zimenezo zwa. Sizitheka. Chifukwa wina aliyense amaziwa kuti inuyo miyoyo yanu imakhala ya upandu basi. Inu a MCP. Miyoyo yanu imakhala ya upandu. Chifukwa timaziwa mmene munanchitira Chilima. Chilima munamuchosera mphamvu zake zonse zimene ndikukhala pansi osamapanga china chilichonse. Mutaona kuti pakali patifuna timuchose moyo. Munamubwezeresa mphamvu zya cholinga muzimutuma. Kumutuma komwe kuja munapeza kuti mukonzera chiwembu ndi kumupha. Kutoko wina aliyense to amaziwa. Amaziwa wina aliyense akakhala amaziwa kuti inuyo ndi anthu oti aupandu kutoko mukafuna kuti muchose moyo wa munthu mmamunyengerera. Kutoko kumunyengerera APM kumeneko kutoko cholinga yoti APM akamva kumeneko anene kuti kundinena kuti ndikudwala. Kundinena kuti ndapanga mwakuti kunena kuti ndakalamba ndikupita pansewu. Kupita pansewu kumwe kuchakena ko basi zosatatake mukukumana kuti watuluka timuchiteno chiwembu chicha. Izo sizoona, sizitheka. Tifuna tikuwuzeni akuluakulu. Sizitheka zimenezo. APM satuluka ali ndi anthu ake omupangira kampeni amene akwanisa kampeni kuzungulira dziko lonse la Malawi mpaka pa 16 September akamuvotera APM ndipo awina chisankho. Inuyo mwalephera kuyendesa dziko, mwalephera kuti mwasamalire Malawi china chonse mwalephera kutoko ngakhaleso ndi masankho omwenso mwalephera. Tifuna tikuwuzeni zimenezo. Mwalephera china chilichonse.
osati muzipezeka kuti muzika manamiza anthu chifukwa sizingatheke kupezeka kuti kukhala 5 years mboma ndikumalephera kuloza choti ife tapanga chakuti anthu kumavutika ndi njala ziku momwemo anthu kumadya chiteze inuyo mukakhuta umu misonkho ya anthu yo mukakhuta ndalama zake basi zosata zake nkumapusisa anthu ndikumanka mupezeka kuti mwapasa anthu ndalama kumanga wagawira anthu ndalama zimenezo sizitheka zimene zoti mupambana ayi sizitheka simupambana chisankho chimene chikubwerachi chisankho chimene chikubwerachi chili ndi ayina ake amene atawine amene atapambane chifukwa ife tikuziwa kuti maplani anu onse amene akhumbira poti mufuna mubere chisankho poti mubere chisankho chifukwa kuti mwalephera mubere chisankho ndi maplani anu ali paenepo ndiye ifenso tachenjera pakali panopa ife maactivist tikhala tikuwaziwisa anthu tikuwauza anthu kuti pakali panopa awawa alephera sofunikanso kuti mwavotere apapa ayi alephera akakhale pansi ngati akulephera kuti akaloze chimene apanga iwo mboma zikukanika ndiye nanga bwanji osangobwera poyera kuwauza anthu kuti ifeyo chitukuko chimene tapanga ife ndiye ndikugwesa ndege kuchikangawa ndikukweza katundu pasika ndikugwesa ndalama zinali zomveka chifukwa wina aliyense m'Malawi wina aliyense akumati akakhala akuziwa kuti achakwera anagwesa ndege ndikumuphamo chilima ndi anyamatawo achakwera akweza katundu pansika china chilichonse fetereza chimanga zonse zimene akweza ndi achakwera zimene zo ndizomveka wina aliyense akuziziwa kutoko kampeni yanu mukati muzauza anthu zinthu zimenezo zomveka kwambiri koma osati muzibwera muzanamiza anthu iye aitapanga misewu yaketi imene mwapanga misewu ili kulilongwe ndi ya China aid inde chitukukoso sichichitika boma limodzi ayi munayenera kuti chitukuko chizikwanire dziko lonse la Malawi koma zosatira zake apapa zitukuko imene mukunena inu zili kulilongwe munthu waku Nsanje apita zikayenda musewu wakulilongwe msewu umene ukasawupindulira anthu amene ali kulilongwe munthu waku Nsanje chiti chimpindulire njani kapena munthu amene ali wakukaronga kapena kuchitipa msewu wakulilongwe chikuti chimpindulira poyendi chani lebe chingampindulire tikamene kuti mwalephera musalese ya iniwo mwalephera basi kakhaleni pansi anzanu aloweponso kuti ayendese ziko sikuti kamene muzipezeka kuti muzibweresa kuti muzipanga maplani oti mwinache mbwerese one party state kuti muzilamulira ziko nokha sizingatheke ya ngati ife tinapita mu democracy maiko enawo amene kulibe democracy ndi omwewo koma munga ngati ifeyo ziko lathu la Malawi ngati linavotera nyale kuti italowa mu democracy palibenso kuti wina lisangatibwezeresenso kumbuyo ayi izo ndesizitheka ya izo muziziwiretu zonse sizitheka sitingabwerereso mbuyo ya tikuwuzireni nduka muli maplani otani kama maplani achuluka atani koma tifuna ndikuwuzeni kuti ife sitibwerera mbuyo kuti tikakhaleso ngati mmene mumachitira inu nthawi ya mbuyo kumaswesa anthu ndikumazunza anthu chipani cha mtundu wanji chopanda democracy ndipo maactivist anatipwetekesa kwambiri anatipwetekesa MCP sinayeneranso kuti ilamulire ziko kawiri ayi chifukwa ndi chipani chomwe chilibe democracy chipani chenenera kuti chikhale pansi chimene cha MCP osati mmene zimachita maactivist ena kumapusisa anthu akuti ndivotereni MCP yasintha MCP ingasinthe MCP inabadwa imene ndi chipani chomwe chili choti ndichopanda democracy ndi chipani chopanda democracy ingabwere kukhala ndi democracy ndi chipani choti chita ichocho ndi chasankho ndi chimozimozi ku South Africa kuti chipani za azungu zomwe anthu amazinena kuti zipani za aparateti mpaka pakali pano pa anthu aku South Africa kampeni imati ikayambika ANC akangwauza kuti akuluakulu kodi mufuna muvotereso kawiri aparateti azungu mufuna muwapovotereso kawiri anthu pomwe amaziwiratu kuti kuti tibwerereso mulamuliro umene uchawo sibwinoyo ulamuliro wa azungu ozunza sibwinoyo mavoto onse anthu amakavotera chipani cha ANC poziwa kuti akuziwa kuti chipani chimene chili ndi democracy maona osati munga ngati ifeyo mmene kunali ku Malawi anthu amakuwuzani anthu kumakamba inu MCP musayibwezere mboma ndi chipani chomwe chilibe democracy chipani chimene chimazunza anthu kupeza Malawi osamva kuti muone ku azungu ku South Africa zipani za azungu sizabwereranso mboma anthu chifukwa amamvesa ndi mmene anazunzikira koma ku Malawi tikulephera kumvesa ifeyo ndi mmene MCP imene ikatizunzira anthu akumongo chimene inazunzira muzi wa kwa moto mmene inazunzira kupha anthu kumene kuotcha muzi wonse umene anthu zonsezo amayiwala chimene chimayiwalisa si chimaziwika bwinobwino ayi
ndi pakali pano ndifuna kukuwuzeni Amalawi chipani chichi chichoke pakali pano mucheni mboma chikangochoka chimene chisazabwereremonso chipani chimenechi chili ngati zipani za azungu South Africa zipani zopanda democracy zokhalira kuzunza anthu kudyesa anthu kung'ona ndiye chipani chaye chimenechi cha MCP ndiye zipani zonena kuti zisazabwererenso mboma. Zikomo kwambiri Amalawi ku nthawi yakumadzulo audio yanga inali imeneyi makoma nonse zikomo.